donc aujourd'hui je reviens avec une nouvelle vidéo pour vous faire un unboxing raté. Je dis bien raté parce qu'il aurait pu être parfait, bien fait, en temps et en heure, vous savez, en temps réel avec vous, mais non, en fait, ma mère a ouvert le colis hier et tout sorti, donc je me suis débrouillée pour que ça soit encore potable quoi à faire et ouais, voilà. Donc l'unboxing qu'on va faire, c'est un unboxing de la marque Rosegale. Donc Rosegale, c'est un site chinois comme AliExpress, comme Shinside, comme Samidress, Lily et j'en connais d'autres. Ouais, c'est un site chinois qui vend des habits, des accessoires, des chaussures, un peu de tout quoi. C'est vraiment, on trouve de tout, du maquillage. Alors, vous savez comment c'est les sites chinois, je pense que c'est plus nouveau pour vous. Hein. Et en fait, donc c'est la marque qui m'a contactée, Rosegale, et j'en suis super contente parce que depuis que je fais YouTube, depuis que j'ai mon blog, depuis que j'ai tout ça, ça fait je crois au moins 4 ans, enfin non, peut-être pas 4 ans, mais ça fait 3 ans quoi, que je suis sur YouTube et sur Tumblr avec mon blog, et c'est la première fois en 3 ans quoi, qu'une marque me contacte pour un partenariat, et ça me fait hyper plaisir, donc je les remercie encore. Donc ils m'ont demandé de choisir pour $30 d'articles. Donc moi j'ai pris pour à peu près $29 ou $28 parce qu'après voilà, j'avais pas comblé. On va tout de suite commencer avec le unboxing. Donc voilà à quoi ressemble le package. Donc le package ouvert bien sûr, hein. C'est pas comme ça, hein, on est d'accord, mais il ressemble pas à ça le truc, juste tout déchiqueté, mais bon, peu importe. Donc, comme je vous l'ai dit, j'ai commandé pour $28 à peu près. Et dans ces $28, on va premièrement, alors qu'est-ce qu'on a tout de suite? Ok, donc là tout de suite, on a une petite pochette où il y a des trucs dedans. Donc oui, j'ai commandé du maquillage parce qu'il me fallait à nouveau du maquillage. Voilà, je commande toujours mon maquillage sur les sites chinois. Enfin, la plupart, pas les fonds de teint. Si, j'ai déjà testé un fond de teint. Mais ouais, donc je commande un peu de maquillage, un peu de tout. Et donc, premièrement, j'ai pris ce Beauty Blender rose, voilà. Il est trop chou, mais bon, après on s'en fout, hein, c'est un Beauty Blender. Hein, je trouve tout le monde connaît les Beauty Blender, c'est pas nouveau. Il m'en fallait juste un autre pour mon maquillage parce que voilà, j'ai le mien depuis quelques temps et voilà, ça change. Faut changer de temps en temps. Bon, malheureusement, j'arrive pas à l'ouvrir, mais on va essayer de tester comme ça, quoi. Et là, vous voyez, c'est un petit blender, quoi. Enfin, je sais même pas quoi dire sur ça. Donc, après ça, j'ai pris une palette de concealer. Donc, je vais vous la montrer tout de suite. Donc, c'est une palette que j'avais déjà, que je commande à chaque fois qu'elle est vide. J'en ai en moins 3 encore dans ma salle de bain, des comme ça. Mais c'est juste qu'en fait, une fois que les couleurs que j'aime, elles sont utilisées, parce que voilà, le problème c'est qu'il n'y a pas de concealer comme ça adapté pour les peaux noires. Enfin, sont bitch, you know the stroke. If you're black, you know the stroke. Voilà. Okay. Bref, il y avait un filtre transparent, juste pour vous dire. Donc voilà, elle ressemble à ça, la palette de concealer. Ok, donc on continue dans le petit truc là, un petit enveloppe. J'ai encore eu 3 fois comment on appelle ça, des anneaux. Je crois que c'est vite, ouais. J'ai encore eu 3 fois des anneaux pour les cheveux, qui ressemblent, qui se présentent, ouais, qui se présentent comme ça. J'espère que vous pouvez voir, je ne sais même pas comment vous montrer, mais voilà, ça se présente comme ça. Comme vous pouvez le voir, j'ai eu 3 fois. Voilà, je voulais les mettre sur les nattes que j'ai en ce moment, mais malheureusement, je vais bientôt les enlever. Donc on verra pour les prochaines nattes. Mais ouais, franchement, j'ai trop hâte. Je trouve que c'est trop beau pour les cheveux. Voilà, donc ça c'était les accessoires. Et maintenant, on va s'attaquer au reste en fait des habits, parce que j'ai quand même pris 2 habits. Dans toute la commande, j'ai pris 2 habits. Voilà. Ce que j'ai commandé en première partie, c'est un body en résine. Enfin, non, c'est pas du résine. Enfin, je ne sais pas comment on appelle ça. Mais voilà, c'est un body. Ça doit être trop bizarre quand je vous le montre, c'est sûr. Mais je vais devoir l'essayer. Et donc pareil, je vous mettrai les prix en barre d'infos. Il est en taille M et puis
vraiment tendance, trendy, like. Et la deuxième chose que j'ai eue, ça c'est un truc vraiment qu'il me fallait, c'était le truc que je cherche depuis au moins, je sais pas, moi je le cherchais depuis quelques mois, je savais pas où trouver ça, j'avais pas envie de le faire moi-même parce que ou acheter un pull juste pour le faire moi-même, enfin voilà, vous allez voir ce que c'est. Donc, attendez, ça va être dans l'autre sens. Ouais, donc c'est un sweat coupé, enfin un crop top, un hoodie crop top, voilà. Mais coupé, bien évasé quoi, à partir de là. Et ça aussi pareil, c'est vraiment à la mode et ouais, je kiffe en fait. Je kiffe, je trouve, avec un petit bandeau, avec une brassière, vous voyez, je sais pas, un petit haut, un débardeur, quoi, surtout, enfin, c'est surtout avec un truc voilà, sans manche, débardeur quoi. Ça fait trop son effet. Donc pour faire le bilan global de Rosegale, je suis vraiment satisfaite par tous les articles que j'ai reçus. En plus de ça, c'est pas cher et disons que tout est de super bonne qualité. Pour les tailles, moi j'ai pas été déçue. Comme vous le savez, j'ai pris le haut, enfin le body en tulle Paisy, comme vous voulez, je l'ai pris en M. Il était juste un petit peu juste, mais ça peut aller. Et j'ai pris le hoodie que vous venez de voir en L. Après j'ai pris en L parce que moi j'aime bien porter les trucs, j'ai toujours des trucs. J'aime bien porter les hauts assez larges, c'est mon truc, tu vois, oversize. Rosegale offre une livraison gratuite pour tous les pays et ça c'est super cool. Pour vous donner quelques astuces et bons plans que j'ai trouvés sur Rosegale, c'est que si vous vous inscrivez, vous recevez un coupon de 10% sur votre première commande. Donc ça c'est quand même assez cool, 10%. C'est toujours bien d'économiser 10%. Et puis en vous connectant tous les jours, donc ça c'est une astuce que j'utilise moi. Après je vous ai, vous pouvez pas tous les jours. En fait c'est Rosegale, c'est un peu quand j'y pense. Il y a d'autres sites où je suis vraiment tous les jours dessus pour avoir mes petits points. Mais donc en gros si vous vous connectez tous les jours sur Rosegale, vous recevez 5 R points qui s'appellent. Et c'est des points de réduction en fait. Et quand vous en avez 50, alors vous avez $1 de le rembourser quoi, sur votre commande. Et ça vous permet d'économiser. Et en fin de compte, en accumulant tout ça, vous verrez que ça vous fait beaucoup d'économies. Enfin, moi j'ai vu ça, je ne paye vraiment pas beaucoup. Quand j'achète sur les sites comme ça, chinois, Rosegale, Salintress, ils ont tous ce petit système pour économiser plus et c'est quand même assez cool. Après, n'hésitez pas aussi à taper sur votre Google, votre barre de recherche, Rosegale, code promo, parce qu'en fait, vous pouvez souvent trouver des codes promo allant jusqu'à, parfois en fait jusqu'à 10% ou 15%, enfin c'est quand même énorme de pouvoir économiser tellement d'argent, je trouve. Et puis, dernière super bonne astuce, bon plan, je sais pas, c'est le cashback. J'en ai déjà parlé dans une vidéo, j'ai déjà fait un article sur mon blog aussi sur ça et j'insiste sur le cashback. Les gens, enfin vous tous, qui achetez sur internet, vous pouvez économiser tellement d'argent. Enfin moi j'économise trop d'argent et là sur le site Rosegale, en vous inscrivant sur Pulpeo, donc je vous mettrai les liens, tout ça en barre d'infos parce que voilà, les liens, vous pouvez avoir 7,5% de cashback. Donc 7,5% remboursé en plus encore sur votre commande que vous recevez donc sur le compte Pulpeo et qu'à force vous cumulez et une fois que vous arrivez à 20 € avec votre compte, vous pouvez mettre sur votre compte en banque. Vous imaginez, enfin, je sais pas, trop de gens ignorent en fait le cashback. Et voilà, c'était vraiment les derniers bons plans que je pouvais vous donner et moi je suis super satisfaite de Rosegale. J'espère que vous commanderez dessus parce que moi j'ai que du positif. Et voilà, on se reverra. On se reverra bien.